Kalau sudah ndak ado itu kan artinyo nan pemuda-pemuda ko caliak dakwah, ndak kurang lah terpimpinnya oleh ketua pemuda. Cuma ado salah ketua pemuda kan inyo pimpin lah sampai ka rapun-rapun tu lah mungkin. Iya, Pak. Sampai ka pelosok-pelosok lah mungkin. Jadi ado lah yang indak sanggup, indak sanggup. Jadi dek awak nan ndak sanggup sabananyo. Itu di lapor-lapor tu sabananyo ndak cocok. Walaupun ndak bataruih, tapi pihak-pihak nan tuo-tuo ndak rancak dah. Sudut pandang tu. Ha, di sudut pandang. Salah bantuak, tak salah bantuak, salah hormat. Tapi kalau taruih salah kan banyak. Salah duduak, salah pandang, salah jadi, salah pandang tu. Jadi, ba manuruik angku ado perubahan sasudah ado lapor bioskop ko, Angku? Sasudah lapor bioskop. Ado perubahan. Ado perubahan. Jadi, kalau buat awak, mungkin ado juo. Tapi sabagian apalah. Jadi, kalau awak, ya, sudah ado perubahan. Jadi, lah tahu ka tahu dari indak maju ka maju. Jadi, kan dalam kampuang kan ndak lain jalan. Inyo kan Kok di anak-anak mudo, kok rubah kan samo ditapuih, suka samo diasah. Jadi, kalau salah-salahan awak, dak salah manyalah, dak. Jadi, kok samo barubah, disapu, tuka, diasah, siap sajo urang. Contohnyo, aku di aku sendiri, urang jatuah risiko lah, gitu. Manusia lah muda jo budi. Ado nan kamanakan, ado nan anak, ado nan cucu. Kalau cucu dah dapat. Jadi, lah ado kesatuan jago iko, mungkin ado perubahan nanti kesatuan pemuda-pemuda yang pemudi. Jadi, ndak ado salah-salah bantuak, ndak ado salah-salah pun. Ado, umpamanya kan ado perubahan tukang masak, mama-mama. Jadi, sebagai saran dari kami, sebagai ibu kepada ketua-ketuanya atau pemimpinnyo lah, ndak. Cuma hati-hati sajo, mana dari kejadian, waspada, jangan sampai terjadi yang tidak di Kalau manuruik awak, kalau baru pangalaman nah, sinan mah baru ado di daerah, kalau di ado di daerah awak. Sudah itu, rancak. Baa nan kok rancak? Nan partamo, kadai bioskop ko untuak manyalurkan, perencanaan kan manyalurkan a nan ado di daerah awak ko, dia tradisi awak, caro adat atau caro agamo, tu kan ka diungkap saduo. Atau rancak tu kan. Sasudah itu, jarang di Kota Solok, mungkin di awak ko nan ado. Ado nan lain. Napek den nan rancak. Itu den nan sering ado rapek den kok sangaik mandukung nan iko ko. Itu tadi den nan kadai bioskop lain. Tu harapan angku ke depannyo tentang kadai bioskop angku? Kok manuruik jadwal nan ditarimo dek awak atau rencana dari adiak mahasiswa? Jadi mahasiswa ni lah. Ha, rencana kan itu. Harapan awak untuak nan partamo pancari pekerja jo masing-masing inyo. Contoh, dengan ilmu inyo, jo itu lah inyo mancari pekerjaan atau mancari apolah untuk ekonomi. Sudah itu, di apo di awak, untuk badikari sendiri tu kan susah. Jadi, kalau ado urang yang mambina jo mandidik, kan tu nan paralu bana. Contoh, zaman kini ko, kalau nan sekolah tinggi misalnyo, ndak bisa badikari sendiri doh. Ha, ka manarimo karajo urang, tamaik sekolah sajo sekian ratuih ribu, nan ka baranti ka sekian urang. Jadi, jadi pagawai ka diarap, itu ndak ado. Jadi, dengan langkah iyo adiak-adiak tu kadang Ridwan kan untuk bisa mancari pekerjaan sendiri-sendiri. Itu nampak hari ni, itu nampak hari ni. Langkah-langkah adiak-adiak kan itu. Sekian kali rapek hidangan awak kan itu perikanan. Jadi nampak, dengan bantuak itu tu, terencananyo nanti, iko ko, dengan dibina adiak-adiak tu. Sasudah itu kan, seperti pertanian, hasil-hasil perkebunan awak kan bisa disorotkan untuk maha, untuk maha tajua dari pado nan biaso. Ya, contoh salah daerah awak ko bisa awak jua kopi tu 20.000 sakilo. Jadi, kalau diambiak daerah Aceh, itu sampai 100.000 labiah sakilo kopi sinan. Jadi, di awak lah nyo bina di adiak caro pangolahan kopi, caro sagalo macam. Nah, kan bisa diperbaiki, kalau ado kesalahan bisa diperbaiki, dalam langkah itulah pokok bisa tajua maha hasil-hasil ladang kito. Nah, itu harapan untuk nan ketek-ketek nanti kan salabiah rancak lai. Jadi, daripado pai bakuliah ari ka rumah, ka nagari urang, rancak di daerah awak. Misal di daerah urang bagaji 80 ribu, kalau dibina pertanian awak kan bisa bagaji agak 300 ribu sahari. Kalau menurut ukuran dia bantuak itu. Nah, jadi kini ko kan salamo iko membina tu ndak ado. Membina jo menyalurkan hasil awak ko ndak ado. Jadi, kok baladang awak, hasil itu kan tangkulak-tangkulak di pasar, bak jenyo sampai mati. Awak ndak ado nan kamampuan. Manyodoran kaniak, manyodoran kanin tu awak alun ado lai. Jadi contohnyo kalau lah ado itu, bisa awak manjua di sinan, bisa jua sinan. Labiah zaman kini ga, zaman elektronik. Bisa nyo Facebook kaniak, Facebook kaniak bisa dari sinan pesan-pesan. Jadi raso nanti dari zaman kini ko bisa hasil awak yang diapo bisa untuk labiah maju lai. Sudah itu, menurut pamikiran den, den kok amuah mambina, mangarehan untuk maadoan lapau bioskop kan itu. Bisa untuk manambah ekonomi masyarakat warga sekitarnyo. Wah, sampai kok itu kok diharapkan. Mano awak salamo iko kan ndak ado yang mambina, ndak ado yang maatur. Kok baladang, awak baladang-baladang sajo. Kok batanam, awak batanam-tanam sajo. Tapi caro tanam tu, caro ladang awak tu hasilnyo kan alun ado, alun ado di apo salamo iko. Jadi mudah-mudahan dengan ado iko harapan den salaku urang tuo lah di nagari tu harapannyo kini bisa labiah maju lai, anak cucu nan ketek-ketek lah. Kalau lai talaksana taruih. Itu harapan den itu. Kalau zaman kini, ari paneh awak baladang ko, yo basyukur sajo nyo. Kalau ari paneh, alhamdulillah, ujan ari, alhamdulillah, karano awak tu basarah diri tu pado Allah Subhanahu Wa Taala. Apo pandangan Pak Etek terhadap lapau bioskop Payo ko? Kalau pandangan ambo sandiri terhadap bioskop, kalau dari Payo ko, marancak lah, lebih banyak anak-anak mudo kini nan ndak tahu, kini lah tahu. Nan kaduonyo, untuk generasi penerus lebih mantap rasonyo mah. Nah, bisa nyo ditayangkan di TV, dulu ndak tahu kamera, kini lah tahu nyo kamera. Nah, itu pandangan awak. Sabalum lapau bioskop ko ado, baa manuruik Pak Etek? Kalau sabalum bioskopnyo ado, kayaknyo biaso-biaso ajo. Cuman preman-preman tu kan banyak juo bakumpul situ, karano anak mudo-mudo tu main gitar. Itu lah mano-mano raso Pak lah. Kemudian, sasudah lapau bioskop ko ado, baa manuruik Pak Etek? Yo, tu namonyo lah ado didirian bioskop, kadai bioskop namonyo, ado acara anak mudo-mudo kan. Tu rami lokasi dakek tu. Jadi, nan lainnyo bisa kalau, apo namonyo tu, tahibur lah rasonyo anak mudo ketek-ketek tu, anak remaja-remaja tu, bisa lah nyo bakumpul-kumpul di sinan bakawan-kawan. Dan apo harapan Pak Etek ka depannyo? Kalau harapan ambo namonyo lebih maju, doa awak tu, dek lebih maju ka lapau bioskop ko, ka mungko ka depan, nah, lebih maju lah nagari awak, nah, tayang, ado manayang TV tu. Keseharian yang Apak rasoan, keadaan sarupo iko Apak baladang taruih. Jadi, keluhan Apak dalam soal baladang deh, yo, ado kekurangan, kelemahan Apak, kan. Kadang ndak mensyukuri lah, tu kan. Ndak mensyukuri keadaan Apak, deh. Dalam ekonomi Apak. Apo pandangan Apak terhadap lapau bioskop Payo ko? Pandangan Apak terhadap lapau bioskop Payo, seandainya maju sarupo urang nan lah tagulung dari awak, ndak. Baa caro dek awak di siko ko untuak malanjuikan lapau bioskop Payo. Untuk samo-samo kito cari jalan di masyarakat Payo. Samo-samo kito usahoan. Sabalum lapau bioskop ko ado, baa manuruik Apak? Kalau manuruik Apak, sabalun masuak tu, kamajuan awak kan lah. Jadi, kalau lah ado bioskop, ado kamajuan awak lain. Anak-anak kamanakan awak, anak tu maju inyo masih mudo, ya. Kemudian, sasudah lapau bioskop ko ado, baa manuruik Apak? Kalau manuruik Apak, sian rancak. Rancak. Sabab kegiatan nan mudo-mudo ko ado. Rancak kalau manuruik Apak. Dan apo harapan Apak untuak ke depannyo? Harapan Apak untuak ke depannyo, baa caro dek kito bajuang basamo-samo, basamo masyarakat. Samo-samo mandukuang awak, niniak mamak. Yo, kalau model corona kini kan, mengenai kehidupan awak sehari-hari, yo, agak susah. Tapi alhamdulillah lah, berkat usaha awak. Berkat minyak keluar lai dapatnyo. Itu persoalan keseharian itu, nah. Apo pandangan Apak terhadap lapau bioskop Payo ko? Yo, sabananyo Apak alun manonton lapau bioskop Payo tu, tapi yang Apak danga salamo ko rancak, banyak positifnyo. Jadi mudah-mudahan Apak kalau batugas, insya Allah Apak pai manonton lo. Nyo satiok hari Minggu, yo. Insya Allah. Sabalun lapau bioskop ko ado, baa manuruik Apak? Yo, kalau model kampuang awak dikecekan kota, mah yo kota, tapi indak ado karamaian lah. Tapi sado lapau bioskop ko, lah ado karamaian, lah ado perkumpulan anak-anak, niniak mamak, saudara-saudara. Kemudian, sasudah lapau bioskop ko ado, manuruik Apak baa? Yo, kok dapek dilanjuikan lah. Lanjuikan, sudah itu, jan sekadar awak mambuek lapau bioskop sajo, lanjuikan baa ke depannyo, baa supayo awak bisa model-model urang yang lah maju dan sukses itu, itu harapan Apak ka anak. Dan apo harapan Apak untuak ke depannyo? Yo, kok dapek kampuang awak ko, yo, model yang anak tanyo tu. Kok dapek kampuang awak ko maju, jan kampuang sajo maju jo masyarakatnyo, rancak iduiknyo, namonyo tu, yo, model kampuang-kampuang urang yang lah maju lah. Kok dapek awak maambiak contoh kan, yo, kalau sudah maambiak tu lah kan. Sehat awak andaknyo, rancak nagari awak, sentosa masyarakat. Ayo, model itu bisa Apaknyo lah. Nan ku rasoan, yo, mungkin barangkali angku marasoan susah rasonyo, kesulitan, eh. Itulah angku rasoan di kampuang ko, yo. Jadi, karajo angku batani, sawah. Jadi, raso-raso kasusahan rasonyo angku. Itu rasonyo angku. Apo pandangan angku terhadap lapau bioskop Payo yang awak adoan ko? Alhamdulillah, kalau lapau ya atau warung, insya Allah lai lancar lah, lapau nan di daerah Payo ko ya. Mudah-mudahan lai barasil. Sabalun lapau bioskop ko ado, baa manuruik angku? Sabalun ado lapau bioskop ko di Payo, mungkin-mungkin barangkali wak caliak dahulunyo. Iyo, masalah susah urang tu. Sulik lah mancari untuak manambah ekonomi, yo. Di salamo ado lapau bioskop ko, alhamdulillah, ekonomi urang tu lancar, kan. Kemudian, sasudah lapau bioskop ko ado, baa manuruik angku? Kalau awak pikia-pikia sasudah lapau ko, mungkin barangkali ado perkembangan untuak masyarakat sebenarnyo. Mudah-mudahan ado untuak masyarakat. Jadi, kalau ado lapau atau warung namonyo, untuaknyo kan awak balapau ko untuak mambantu masyarakat, kan. Mungkin jangan awak sajo, awak sajo nah. Contoh, dibantu angku kan nah. Mungkin masyarakat awak salabiah lah kasulitan. Jadi bisa lo dibantunyo. Itulah. Keperanannyo rancak bana untuak mamajukan pemuda masyarakat awak siko. Kalau dak ado, kan pemuda awak ko dek ilia mudiak se ndak tantu ado lah. Kini ko pemuda awak lah balumbuak di sinan sado e. Jadi peranan itu untuk memajukan masyarakat pemuda Payo ko rancak bana. Baa pandapat Pak Etek sabalun kadai bioskop ko dibangun dan sasudah kadai bioskop ko dibangun, baa kondisinyo? Kalau sabalun dibangun, nah, tu dah di pemuda masyarakat awak ko kan, tapi inyo lah kosong se sado e, ndak ado adok nan lain dah selain ka ladang lah. Kalau kini ko lah dibangunnyo, pemuda awak ko lai berkumpul e di situ. Lai istilahnyo ado masukannyo di situ. Nah, jadi itu, apo namo itu, pandapek Pak Etek tibo tantang itu tu, mangancak bioskop tu didirian. Jadi ado kegiatan pemuda-pemuda, pemuda-pemudi di Payo ko. Sabalun lapau bioskop ko ado, baa manuruik Angku? Tapi awak ka langang, langang, kalau untuk Minang ka langang, daripado itu kan rami, rami. Kemudian sesudah lapau bioskop ko ado, manuruik Angku baa? Manuruik awak dah maju tarus, dah, jan sampai urang. Mudah-mudahan bisa hasil yang terbaik dan jalan dengan lancar. Tu harapan Uda tantang kadai bioskop ko tagak. Sebaik mungkin lah, ya, yang dikatakan, ya, adik-adik itu, ya, yang terbaik. Kalau manuruik awak, dah itu satu nan rancak. Untuak pangambangan mudo-mudo tu kan rancak. Supayo ka depan ado kamajuan nan labiah baik. Dan harapan untuk ka depannyo, baa? Harapan ka depannyo, ya, kalau dek awak itu, ya, untuak generasi penerus ado mah, kan adolah apo di jejak nan kanyo bangun tu ado. Dan nan lah nan talalu kini, ya. Nah, jadi nan ka depan, kalau balanjutnyo kan nan gadang harapan tu nan ketek-ketek. Kalau dek awak itu udah lah. Awak sangat bersyukur adonyo lapau bioskop di Payo. Awak sangat bangga dengan pemuda-pemudi yang telah mendirikan lapau bioskop di Payo. Di harapan tiok ka mukonyo. Harapan awak kadai bioskop ini ke depannyo lebih sukses lagi dan lebih baik. Kalau pandapek awak sandiri, lapau bioskop di Payo ko sangat bagus. Saya Hesti dari anggota Sinema Payo. Saya sangat bersyukur karena adanya lapau bioskop di Payo. Karena adanya lapau bioskop di Payo, kami para pemuda-pemudi di Payo ini bisa menambah wawasan yang baru. Semoga ke depannya lapau bioskop lebih maju dan lebih berkembang dan lebih diketahui oleh orang-orang luaran sana yang belum mengetahui lapau bioskop di Payo. Itu adalah suatu kemajuan, ya, untuk pemuda-pemuda awak ko, supayo ado keinginan gitu. Karena pribadi ambo, ya, itulah suatu kebanggaan dek awak nan nagari Payo ko. Jadi, apo harapan Uda untuak selanjutnyo? Oh, kalau harapan itu supayo lebih maju, ya. Supayo tahu urang, oh, Payo ko bisa iko kironyo, urang kan. Jadi, ndak ado, ndak bisa urang maremehkan kalau Payo ko pasti bisa. Urang bisa, awak ko indak bisa. Kalau menurut ambo, itu satu kebanggaan lah. Ya, kebanggaan, ya. Untuk remaja-remaja, pemuda-pemudi Payo gitu. Ya. Telah maadokan lapau bioskop di Payo kan. Lebih maju ndak kampuang kito gitu dari sabalumnyo. Oh, harapan ka depannyo baa untuak pamudo awak ko? Yo, lebih sukses lah menjalankan program perfilman gitu lah. Oh, gitu ya. Ya, lapau bioskop ko lebih maju. Saya salah satu anggota Sinema Payo sangat bersyukur adanya lapau bioskop Payo ini. Alhamdulillah, banyak sedikitnya saya sudah mengetahui dunia perfilman. Dan harapan saya untuk kedepannya, dapat dukungan dari masyarakat Payo ini. Saya salah satu anggota Sinema Payo. Sangat bersyukur dengan adanya Lapau Bioskop Payo. Dari saya tidak pandai, bisa jadi pandai dalam dunia perfilman. Harapan saya ke depannya, ada dukungan dari masyarakat, terutama untuk orang tua saya, supaya saya lebih semangat lagi untuk ke depannya. Saya salah satu dari anggota Sinema Payo. Saya bersyukur dan merasa bangga dengan adanya Lapau Bioskop Payo. Banyak dan sedikitnya saya telah mengetahui tentang dunia perfilman. Dan untuk ke depannya, saya berharap untuk mendapatkan support dari masyarakat. Kami dari anggota Sinema Payo bersyukur dengan adanya Lapau Bioskop Payo. Alhamdulillah, banyak sedikitnya saya sudah mempelajari dunia perfilman. Dan untuk ke depannya, kami minta supportnya dari masyarakat, terutama dari orang tua. Kapado anak-anak kami yang jadi artis di Payo, pemuda-pemuda, minta ampun ya. Diharap untuk bersemangat untuk masa depannya, masa depan. Jelas-jelas tu anak ketek-ketek, nan remaja-remaja ko, adolah manfaat nan ka dapek nyo ambiak dari filem ko. Jan antu gantung se filem eh. Ko dapek yo bakambang dak eh. Yo, dak.